געווען א איד איז געקומען צו א פסיכילאג, ער איז די ערשטע מאל וואס ער איז ביי פסיכילאג אין זיין לעבן, ער זיצט דארטן אויף דעם couch און דער פסיכילאג זאגט אים hello, how are you און אלעס, בקיצור נאכן רעדן אפאר מינוט צום סוף פרעגט אים נו תכלית וואס ביסטו געקומען? וואס פילסטו דו דארפסט האבן מיין help מיין therapy? זאגט ער איך זאג די אמת איך ווייס נישט איך ס'איז מער מיינע מיינע חברים זאגן מיר וועגן דעם, מיין משפחה זאגט מיר און איך לעצטנס איך באמערק עס אויכעט, איך לעב מיט א צו כ'לעב מיט א מורא'דיגע רואיגקייט, וואס אלץ אלץ איז רואיג, אלץ איז calm, מען גייט, מען קומט, מען שטייט אויף, מען גייט שלאפן, גארנישט, גארנישט ברענט נישט אין מיר, גארנישט פלאקערט נישט, גארנישט פלאקערט נישט, זיי זאגן אז איך דארף האבן help אויף די זאך, עפעס זאל זיך קאכן, נישט אלץ אזוי. ער זאגט פיין, קענסט שוין אהיים גיין, ביסט א געהאלפענע, ביסט א געהאלפענע, זאגט ער ווי אזוי? עס וועט אנקומען די bill. איז רעדנדיג וועגן זאכן וואס קאסטן אסאך געלט, רבותי ס'איז געווען א מורא'דיגע קידוש השם די וואך אין מאנסי, איך מיין מ'דארף עס אדרעסירן אפאר מינוט, אזא מין מהפכה וואס איז געווען אין מאנסי באמת, לאמיר האפן ס'זאל זיך איבערכאפן שנעל, אבער גאר שנעל קיין בארא פארק און אין נאך פלעצער. דער ענין פון מצא טוב, פון מאכן אידן זאלן קענען חתונה מאכן מיט מער ישוב הדעת, איך קען זאגן דעם אמת, איך האב עס מסביר געווען פאר איינעם היינט, און איך מיין ס'איז א מורא'דיגע רעיון, דא דא צוויי נקודות, דא דא די נקודה, די עצם נקודה וואס מ'גייט העלפן אידן זאלן קענען חתונה מאכן רואיגער, יא דאס איז די פשוט'ע זאך וואס איז א, ס'וואלט שוין לאנג געמעגט געשען, אבער דא דא נאך א נקודה וואס דאס איז מיין הרגשה די לעצטע צוויי דריי טעג וועגן דעם ענין. ס'איז חוץ פון דעם אז מ'גייט העלפן אידן חתונה מאכן אביסל רואיגער, דא רעדט מען וועגן א געוויסע סארט אור וואס איז אראפגעקומען אויף די וועלט, איך וועל מסביר זיין, אונז לעבן אין א עולם השקר, אונז לעבן אין א שרעקליכע עולם השקר, שרעקליכע עולם השקר, יעדע מאל וואס מ'קען bust ן א געוויסע באלון פון שקר, ס'פלאצט א געוויסע שקר'דיגע באלון אויף די וועלט, אטאמאטיש ברענגט מען אראפ מער אור אויף די וועלט, מער אמת אויף די וועלט. די סארט פאלשע סארט לעבן וואס אונז לעבן ליידער אזוי לאנג, אזוי לאנג, איינרעדן יעדן איינעם אז איך בין א גביר און דיר, איך רעד דיר איין כדי דו זאלסט מיך איינרעדן, אזוי זאל מען אונז ביידע קענען איינרעדן א דריטן, דאס איז דאך א זאך וואס מוז זיך שוין אמאל ענדיגן איינמאל פאר אלע. ר' גאדל זכר צדיק וקדוש לברכה, ר' גאדל אייזנער, באקאנטער משגיח ר' גאדל, פלעגט אלעמאל פארציילן די מעשה. כ'וועל פארציילן אז ס'איז געווען א א ארעמאן א שלעפער האט נישט געהאט קיין געלט ער האט געזוכט ווי מ'קען מאכן א דאלער איין טאג זעהט ער א גרויסע רעקלאמע אין די גאס אז מ'זוכט א מענטש פאר געלט מ'זוכט א מענטש זאל זיין גרייט זיך צו שלאגן מיט א לייב שלאגן מיט א לייב מ'וויל מאכן עפעס א גרויסע ריזיגע סירקוס עפעס א גרויסע זאך א א fight פון א לייב מיט א מענטש און געב א קוק אויב די לייב עסט דיך אויף האט ער דיך אויפגעגעסן אבער אויב געווינסטו די לייב, מאכסטו אסאך געלט. דער מענטש זעט אזא מעשה, ער זאגט איך גיי פאר עס, איך גיי פאר עס. מענטשן ביסט נארמאל? דו גייסט זיך שלאגן מיט א לייב? זאגט ער וואס איז די נפקא מינה צו איך גיי שטארבן פון הונגער אדער איך גיי שטארבן פון דעם לייב'ס נישט הונגער? וואס איז א חילוק? איך האב נישט קיין געלט, איך גיי עס טון, איך גיי! ער איז אהין געגאנגען, מ'זאגט אים דו ווייסט וויאזוי דו גייסט אויסזען די סעקונדע וואס די לייב קומט ארויס, זאגט ער איך אינטערעסירט מיך נישט, איך וועל מיך שלאגן ביזן לעצטן סעקונדע, איך וועל באקסן, איך וועל שמייסן, איך וועל punch ן, וויפיל ס'גייט וועט עס גיין. ער טראגט זיך אן, ער זאגט חברה איך בין דא, איך בין דא זיך צו שלאגן מיט די לייב, זאגט מען אים זייער גוט, ביסט גרייט פאר היינט זעקס אזייגער נאכמיטאג? יא! נישט קיין פראבלעם. מ'האט אים נאר מסביר געווען, איך וויל זאלסט פארשטיין אז דו גייסט נישט ארויסקומען מיט די מענטשליכע קליידער, מען גייט דיך אנטון מיט א לייבן פעל, דו גייסט זיך אויך אנטון ווי א לייב, ווייל אז די לייב וועט זען א מענטש אין א סעקונדע ביסטו גענדיגט. דער לייב דארף זיך איינרעדן אז דו ביסט א לייב, און אזוי הייבט מען זיך אן שלאגן, און אזוי זאגסטו אה, so איך קען טאקע געווינען, זאגט מען יא, פשי, באקום אזא מין confidence, ס'גוט, מען גייט עס מאכן, און ער האט זיך אנגעטון די לייבן פעל, עס קומט זעקס אזייגער, טויזענטער מענטשן קומען צו גיין, און די טיר עפנט זיך אויף, און ער גייט ארויס אויף אלע פיר. צען סעקונדעס שפעטער די אנדערע טיר עפנט זיך אויף פון די אנדערע זייט און ס'קומט ארויס א לייב. אהההההה. אין איין סעקונדע האט ער פארלוירן די גאנצע confidence און דער לייב גיבט א עפען אויף א מויל ראאאאא. ווי נאר ער האט געעפנט די מויל דער האט פארלוירן ער האט גלייך שמע ישראל השם אלקינו השם אחד! אין יענע סעקונדע הערט ער די אנדערע לייב זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וואס האסטו געמיינט? ווער מיינסטו ווי אין די אנדערע זייט? די זעלבע שנארער ווי אים. זיי האבן געזוכט לאמיר מאכן געלט צוזאמען. איך וועל דיך איינרעדן ביסט א לייב, דו וועסט מיך איינרעדן בין א לייב, און צוזאמען אפשר מיר מאכן אפאר דאלער. רבותי דאס איז די עולם השקר ווען ס'קומט בפרט צו חתונות. איך רעד דיך איין איך בין א לייב, דו רעדסט מיך איין ביסט א לייב, און צום סוף טרעפט מען זיך ביידע מיט א שמע ישראל מיט א ברוך שם כבוד גארנישט, מ'האט גארנישט. וועמען מאכסטו משוגע? זיי האבן אמאל געזאגט אפאר יאר צוריק ביי א קרבתנו דרשה האט מען אמאל געזאגט נאכגעזאגט א לשון, כ'מיין איך האב עס געהערט בשם די ויחי יוסף פאפא רב זכר צדיק לברכה, האט ער געזאגט אזוי, מ'האט אלע יארן געוואוסט אז א ארעמאן האט נסיון העוני, א רייכע מענטש האט נסיון העושר, אין אמעריקע איז מען נתחדש געווארן אז א ארעמאן קען האבן נסיון העושר. יא, דאס איז דאס איז א אמעריקאנער חידוש, אז די ארעמאן האט אויך נסיון העושר, די ארעמאן האט נישט צו צאלן פאר זיין טעסלע, די צודרייטע מענטש, דו האסט נישט קיין געלט, ווי ביסטו בכלל געגאנגען דא, ווי ביסטו געקראכן, ניין ער גייט איינרעדן יעדן איינעם, וואס דו האסט דאך גארנישט, דו האסט גארנישט, רבותי ס'איז א מורא'דיגע צייט, באמת איך האלט א עת רצון יעצט, א תקופה וואס ס'האט געקראכט סוף כל סוף, מ'האט גערעדט איינמאל פאר אלעמאל ברבים, הרב וואקסמאן זאל זיין געזונט, נאך, מ'האט קלאר געזאגט חברה לאמיר אויפהערן בלאפן, לאמיר אויפהערן זיך נארן, אונז האמיר נישט קיין געלט, לאמיר אויפהערן די אלע משוגעת'ן, כ'האלט ס'איז א געוואלדיגע זאך און דער אייבערשטער זאל העלפן, און אויב ס'איז דא בחורים וואס הערן דעם שיעור, זאלן זיי וויסן דאס, איך זאג עס אלעמאל פאר בחורים, ווייסט איך, א בחור זאגט מיר ניין ער דארף קויפן א שיינע שטריימל, ער דארף אדער זוכן, געב א קוק, איך ווייס גאנץ גוט, איינע פון די גרעסטע תאוות פון א בחור איז צו ווייזן א גאנצע צייט, איך פייף אויף יעדן, איך האב יעדן איינעם אין בוידעם, יא, א בחור ווערט איינמאל אכצן ניינצן, איך האב יעדן אין בויך, טו וואס איך וויל, איך קום אריין מיט א ציגערעטל אין בית מדרש זאל יעדער איינער זען, איך קוק א יא, וויאזוי קען זיין אז דו וואס דו שוין דריי פיר יאר ביסט אינגאנצן צייט פארנומען מסביר זיין ביסט האסט יעדן איינעם אין בוידעם, ביסטו גרייט צו שעכטן דיין טאטן מיט דיין מאמע מיט זיך אליינס מיט יעדן איינעם נאר פאר יענעם, נאר, כ'האב געמיינט האסט יעדן אין בוידעם, לאמיר זען, קום אריין מיט א ביליגע שטריימל און פייף אויף אלע דיינע חברים כ'האב יעדן אין בוידעם, אה אה אה, דא פלוצלינג ביסטו דאס, אלא מאי דו האסט קיינעם נישט אין בוידעם, האסט קיינעם נישט אין בוידעם, נאר דו ווייסט פארוואס דו דרייסט זיך ארום איך האב יעדן אין בוידעם? ווייל יעדער בחור דארף זאגן איך האב יעדן אין בוידעם, so היות דו דארפסט זיין ווי יעדן, און יעדער בחור זאגט מ'האט יעדן אין בוידעם, דארפסטו זיין א חלק פון די group וואס זאגט מ'דארף זיין אין בוידעם, דו האסט קיינעם נישט אין בוידעם, ווילסט עכט זיין אין בוידעם? האב טאקע דעם עולם אין בוידעם, קויף דיר א ביליגע שטריימל, זאג דיין טאטן אז דו ווילסט דו ווילסט אים גרינגער מאכן אין די חובות, דארפסט נישט האבן קיין band, דארפסט נישט האבן די גאנצע מעשה, דארפסט נישט האבן די גאנצע זאך, whatever, בקיצור, האב טאקע דעם עולם אין בוידעם, זיי א פייפער, הייב אן זיין א עכטע פייפער. נאר מיט די.